Topi silama. Komeno janapatbo mo, topide free man·gipasa mo. Topi silaode komeno janapatbo. Hello, ripengrang. Bilakon namsaksoni gitalgipa vlog video-na dal·deba nanga na·simangna. Topiba gana, nigenmo na·simang topi ganpile dal·e kam ka·ako, an·tangni kam ka·ako na·simangna mesokotjolatna am·enga. Mai kam ka·na re·baa na·simang nikenggenok. Janggilo angni baju donga, best friend. Baju partner dongjaoba ian dongpara da·nangmo. Ian partner, angni partnership melibatgipa, bide gitikna man·jamo, gitja rakara ia. Gitikna man·jaharo bide. Ian iaran na·sima iano, no. Ia. Rubber watna re·baamo. Mijal anga iako maka anga. Maka angemona. Tamang pake galatokmo, pake galatemona. Nijok da·o on·titisan ong·engkuia. Ambinda bang·enaba dongamo. Da·o on·titisan ong·engkua. Animala da·ode on·titisan ong·engkuamo, da·ode anga pakchorarangba pakpalba gitna hajokmo. Da·o na·simangni kam ka·ako joljol niaibojok hai. Ua nokchina re·angpilengjok, nokchi re·angemona. Mai dakgenmo. Motorang nam·enga matchumo. Topi silama. Komeno janapatbo mo, topide free man·gipasa mo. Topi silama komeno janapatbo. Matchu memang engeming da·ode moangpilengjok nokchina. Nokchi re·angjokmo da·ode. Degimna matchu mopile angjokmo. Ian BYF bagan. BYF baganmo. Rubber bagan. Dakemna mo ripengrang ia unon angni vlog-kode dontongna nokmo bakroengaha. Uni uni ia dontongna nok ripengrang, bye bye, mitela pilakon.